Hola amigos, espero que se encuentren bien. En este nuevo video les hablaré acerca de los mecanismos de reparación y la vulneración de los derechos humanos. Bueno, como decía en los anteriores videos y mencionaba casos donde muchas personas, al no estar de acuerdo con las dictaduras de aquel tiempo de su país, eran torturadas, eran maltratadas, eran violadas. Esto generará un antes y un después en la vida de la persona. Es obviamente porque la persona, cambió de vida radicalmente. Por ejemplo, su estado de ánimo, sus emociones, sus sueños, ¿dónde quedaron? Se paralizaron totalmente. Y esto también provoca traumas individuales, traumas sociales. Ya no va a ver de la misma manera a su contexto social que le rodea. Va a tener desconfianza. Incluso va a generar estigmas morales en esta persona, porque el Estado muchas veces trata de tapar lo que pasó, y les culpa como que ellos fueron terroristas, fueron delincuentes. ¿Para qué? Para que el Estado quede bien ante los demás países, ante la sociedad. Esto es lo que provoca, la vulneración de derechos, generando también depresión, ansiedad, estrés postraumático, incluso lagunas mentales. Pero tú te preguntarás, ¿y cómo reparar esto? ¿Qué hacer? ¿Existen reparaciones? Claro que existe, como la reparación material, inmaterial, las compensaciones, la rehabilitación de la salud mental, física, social, con el fin de suplir las necesidades que está pasando a las personas, incluso para que la persona se reintegre a su familia, a las comunidades, a su alrededor. Recuerda que es muy importante hablar sobre estas reparaciones, ya que no tienen jerarquías esto. Tienen el mismo nivel, pero depende de la persona, si es que quiere que se le pida disculpas en público, se lo hace, y si no, se respetará su decisión. También se entrega herramientas con el fin de que la persona pueda recuperarse. Recuerda que estas memorias históricas, políticas, colectivas, están con el fin de no olvidar lo que pasaron estas personas. Es por ello que es muy importante recordar, es muy importante la memoria, es muy importante la justicia y la verdad. Incluso existen murales, documentales, donde dan a conocer las vivencias que pasaron cada persona, las vulneraciones de derechos que ocasionó muchas veces su país. Espero que este video haya sido de su agrado. Hasta otra ocasión.